ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗ ꯎꯃꯪꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯀꯩꯈꯥꯒꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ इम्फाल जिरीबाम लंबीदा मणिपुर गवर्नमेंट चेंग चिंगसिलप यानब सिंद्रबदी अप्रैल अमदगी ट्रांसपोर्टर एंड ड्राइवर्स काउंसिल न खोंजंग चंगसिंगदौरी अमदी नेशनल गेम्स की ngasi 12 चनबा नुमिता मणिपुर न गोल्ड अनि सिल्वर अनि ब्रॉन्ज मेडल अनि लौरे मपुंग पाव पिजरी उमंगलाई हराउबा मैते खकी नते चिंगमी तमी अनिमकी पुन्ना हराउबनी उमंगलाई हराउबदा हाउ याउद्रबदी लोइसिनबा यादबना चिंगमी तमी अमतनी हाबसी उमंगलाई हराउबना मयक सेंगना ताकली हाइना डिप्टी चीफ मिनिस्टर गखांगमना फोंदोखरे उमंगलाई कनबलुप ओकलना सिंधुना निमित हुमनी चुपना चथगदबा उमंगलाई हराउबा फेस्टिवल इबोयमा सुमांग लीला संगनेदा हौदोपगी थरमदा वाफम मसी गखांगमना फोंदोखिबनी थौरम मसिदा रिटायर्ड प्रिंसिपल कांगजिया मंगांग पार्लियामेंटरी सेक्रेटरी के मेघचंद्रा जैन मणिपुर डांस एकेडमी की डायरेक्टर एल उपेंद्रो अमसुंग आर्ट एंड कल्चर की जॉइंट डायरेक्टर डॉक्टर के सुशीला सुसरिया के उमंगलाई हराउबगी ओइफम थोकवा मसागी मसकसिंग नोमो नोमोगी काइथरगलिबा असिदगी कनबंग ngamnaba pandamda ukalna कंगलाई फेस्टिवल असी पांथोपदी डिप्टी चीफ मिनिस्टर न मखा तारदुना एखोइगी लाइनिंग लाइसोल मिंगोदगी वाइरुबनते चन पथाप कायदना लाकपा अपिप फुरुपनी एखोइगी मरक्ता लाइनिंग लाइसोल धर्मगी मरक्ता खेनब लेरबसु एखोइगी हौरफमदी अमतनी उमंगलाई हराउबदा चुमना हराउबा ngamnanaba पांथोरिबा ममल यामलबा थौरम असी यानसिन तुसिन तौदना सिल्ली लांगलिबा उकलबु थागतपा फोंदोखि उमंगलाई हराउबदी is a part of heritage of the state. Manipuri का पूरा मकी heritage नहीं है जब इसम संपत्ति इतिहास नहीं एकोगी हवरतम इतिहास या सबों ना दुनिया में अधूरा लाइनिंग लाशोनी लाइहारों बारिश चुनने की it's not only a deity लाइ खुरमत नते मिसदी अचोबा मुपन नमनी it's a people's movement. Adiga ko yung sikang halabadi lai haraubagi tokpa magi uniqueness ase prithibi nipum phulna yenga lai Manipur la kuding na lai harauba umang lai harauba and lai harauba se tamduna harauri bado haibase malayana leriba ngoi pununna yengning do khoi poiduga तुंगदा हराउबगी थौरम सिंह उठखे इम्फाल जिरीबाम नेशनल हाईवे कुंट्रा तरेता मणिपुर गवर्नमेंट चेंग चिंगसिलप यानब सिंद्रबदी अप्रैल अमदगी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट अमसुंग एफसीआई दा गाड़ी सिंह थौजिंदुना खोंजंग चंगसिलगनी हाइना ट्रांसपोर्टर एंड ड्राइवर्स काउंसिल की प्रेसिडेंट एस रंजन फोंदोखरे एमजी एवेन्यू दा लेबा काउंसिल की ऑफिस ता पांथोप पाउगी मिफम अमदा माना मखा तारदुना एफसीआई अमदी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ना हौखिबा अगस्त थादगी ट्रांसपोर्टर अमदी वर्कर मयाम अमा अवाबा ताहंदुना थमली एफसीआई ना तौनिंग बथबक तौदुना लेबदा मणिपुर गवर्नमेंट ना येंगदुना लेरे एफसीआई ना नेशनल हाईवे दा चेंग चिंगहंदबगी मरम करिगिनो जिरीबाम के एफसीआई गोडाउन दगी चेंग चिंगनबा गवर्नमेंट ना होनबगी महुता नेशनल हाईवे नंबर 2 गोलाघाट जागी रोड अमदी दिमापुर दगी अतांगवा ममलदा चेंग चिंगहंदुना लेरी मार्च के तांग 38 फाउबगी मनुंगदा इम्फाल जिरीबाम लंबीदा चेंग चिंगहनबा हौद्रबदी अप्रैल अमदगी खोंजंग हौरगनी एफसीआई ना तौनिंगबा तौदुना लेबदा गवर्नमेंट ना करी अमता तौबा ngamdaba ngamdana leibasi pende chief minister amadi mari leinaba minister na miyeng changhaningi hiram singh asiga mari leinana driver union gi maikaidagi imphal da lakadariba union minister rambilas paswanda memorandum amasu pisalagani haiki mar thadi bharpo gi ngini adugi madungdadi april thadadi april 1 dagi horaga transport department amadi manipur gi akoi fci gi godown leiba akoi jaga sing thida akoi gi manipur gi leiba truck sing gi bam chalam sing gi akoi loina surrender tokthone ba akoi loina थोगदो सोलोकी कोई थमजलने लोना मखा ताब मसीगी थबक थोक्तनब मसीगी प्रॉब्लम से थोक्तनब ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कंसर्न मिनिस्टर अहुम तानबिरगा एफसीआई की अथॉरिटी अथुब रूट से ओपन तौनब एनी XYZ अमना कॉन्ट्रैक्टर appoint over kanasu kesu tidisina madida yetkadobo leite adu conductor ma hatna haiba rusima pura thingela thambai se madida suja nomjaraga madida tanjaruga hingiba jibika do madugi puksa thatpa oina
ꯂꯩꯕꯁꯤꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯅꯔꯦꯕꯜ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯒꯦꯠꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯒꯦꯠ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯣꯊꯣꯔꯥꯏꯖ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯦꯠ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯒꯦꯠ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯥꯡ 10ꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁꯤꯡꯅ ꯁ꯭ꯇꯤꯌꯔꯤꯡ ꯄꯥꯏꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯤꯄꯨꯇꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯖꯤꯗ ꯃꯦꯃꯣꯔꯦꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯗ꯭राꯏꯚꯔꯁ ꯋꯦꯜꯐꯤꯌꯔ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯔꯐꯦꯁ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯄꯣर्ट ꯍꯤल्स एरिया ड्राइवर्स वेलफेयर यूनियन पिसनख्रे हाइरी सौमुंगदा लेबा बीरमंगोल कॉलेज की मतम सांगना रेगुलर प्रिंसिपल हापीदना लेरकलिबा असि अथुबा मतमदा प्रिंसिपल हापद्रबदी हयेंदगी प्रिंसिपल की महुता ओजा अमा हापतुना यंगसिलहलिबा असि ऑफिस सोलोन सिलगनी हाइना कॉलेज असि महिरोय यूनियन की जनरल सेक्रेटरी लाइश्रम धनेश्वरी ना फोंदोले मणिपुर प्रेस क्लब पांथोपा पावगी मिफम अमदा मखा तारदुना कॉलेज असि गवर्निंग बॉडी लेते प्रिंसिपल की महुता लुक आफ्टर हाइबा फ्रॉम अमथमदुना मेंबर सेक्रेटरी ना एजुकेशन यू की जॉइंट डायरेक्टर ओइदुना डीडीओ की पावर सु पाइहनबना कॉलेज की चाखो थौरांग अमदी महै मसिंग तंबदा अकाइब कया थोहले यूनियन मतम कया की ममांगदगी प्रिंसिपल हापियु हाइना हाइजरबसु ताबिदना लागले था असिदा पांथोकदरिबा क्लास 11 अमदी 12 के फाइनल एग्जाम कॉलेज असिदा सेंटर पीबे यारोय लोइनना फेब्रुअरी 13 तगी थिंगजिनबगी खोंजंग चंगसिलगनी हाइके की प्रिंसिपल की फमसी अथुबा मतमदा हाइबदी कोई 12 अमदी 11 की एग्जाम की ममांगदा हाबिरतबा तारगदी स्टूडेंट यूनियन ना हाइदगी प्रिंसिपल की थोंगस लोसन जरगनी अमदी एग्जाम असि स्टूडेंट यूनियन ना थिंगन जरगनी मसीदा थोलकपा रिस्क कोदिमक गवर्नमेंट ना लोबी गदबनी हजि पुरिबा लोकल एमएलए अमदी एजुकेशन विभाग अमदी गवर्नमेंट ना मसीगी थोलकदबा रिस्क कोदिमक अबपत दायित्व कोदिमक लोबी गदबनी कैथोलिक सोसाइटी की मखादा लेबा स्कूल सिंगी क्लास 1 दा एडमिशन की लॉटरी तौनबा सेम साबा लोइरुरे अदुबु कनागुंबा लुप खरना कोटा पिन बाहारपदगी एडमिशन प्रोसेस लेपख्रे हैबा वाफम अमा नहोंगना मीडिया दा थोरकलिबा वाफम असिना जॉइंट स्टूडेंट कोऑर्डिनेशन कमिटी ना हारिबा स्कूल सिंग असिदा लॉटरी सिस्टम दा महिरोय तमननबगी चंगसिलकलिबा खोंजंग असिदा चावना चममनबा पोले हाइरे जॉइंट कमिटी की कन्वेनर की चेरोल अमना कोटा की प्रेशर लापदगी क्लास 1 लोबगी एडमिशन प्रोसेस पांगथोपा ngamdabani हाइबा वाफम असिना असेंबो ओइरगदी कैथोलिक एजुकेशनल सोसाइटी मणिपुर की माइकेदगी अथुबा मतमदा मियामदा सिंगदोकदबनी हाइरिबु वाथोक असिना जॉइंट स्टूडेंट कोऑर्डिनेशन कमिटी ना चंगसिललिबा खोंथांग असि लान उहननबा मचाक अमा ओहले जॉइंट कमिटी ना हौजिक फावबदा स्कूल मरी असिदा ममांगदा यानखिबा अमदी अथॉरिटी ना पांगथोकम थोकपा थबक पांगथोपियु हाइना हाइजखरबा फावबदा तुमिन्ना अरेपा वाफम अमता खंगंदना थंबसी खुदिंगमकी लाइबक थीबनी स्कूल अथॉरिटी नसु लेबाक मियामदा अथुबा मतमदा चपचाबा अरेपा वाफम अमा खंगनबियु लोइनना स्टेट गवर्नमेंट की माइकेदगिसु चपचाबा वाफम अमा हाइनबा चेरोल असिना अपील सु तौरकली मणिपुर नर्सिंग काउंसिल ना लौबा एग्जामिनेशन दा पोजीशन लौरलबा फीमेल हेल्थ वर्कर महिरी सिंह कांपोपी क्रिश्चियन हॉस्पिटल ना तरामना ओखरे मिशन चापेल कांपोपी दा पांथोकिबा थौरम असिदा वेटरन पॉलिटिशियन विसांकै सिंह एडीसी सर हिल्स के चेयरमैन हाउकलान हांग सिंह कांपोपी क्रिश्चियन हॉस्पिटल की एलकिप जेन सुसरुक याखे ऑल मणिपुर यूनाइटेड क्लब ऑर्गेनाइजेशन अमुको की कुनिथोई सुबह मपो कुमोन थौरम क्वाकैथेल की मिशन कंपाउंड पांथोखरे थौरम असिदा अमुको की प्रेसिडेंट डॉक्टर वाई मणिकुमन एडवाइजर के टी रहमान हानगी जनरल सेक्रेटरी के खागेंद्र एग्जीक्यूटिव मेंबर के जोयचंद्र ऑर्गेनाइजेशन ग चमिनरिबा लुप सिंगे मिहुत सिंह सुसरुया के ऑर्गेनाइजेशन असिगी लेखिद्रबा थौमी सिंगी मफमदा इकाय खुमनबा उत्पगा लोइनना हाना थौपुरंबा मियोय कयादसु अचंबा खुदोल तमखे वांगांखिबसिंगना इंडियादगी ब्रिटिशना थादोक्तुना चक्रबसु ब्रिटिशना सिजनरंबा अमुबा आइन सिंगदी अदुम असिसु सिजनदुना लैरी इंडिया गवर्नमेंट डिवाइड एंड रूल पॉलिसी सानबसु लेप्ट्री अमुकोना लमदम असिगी अपुनबगी सक्तम गांगननबा मियोल मिने कयागी मायोक्ता थेंगनदुना लागले लमदम असिगी इंखलगलिबा तुंगी युम्बिदेल सिंगबु मरेबाग मरमदमबु मसक खंगननबा अमदी मरमदमगी दबक लौगदब थौदांग सिंगी वाखलोन लेहननबा पानमदा यूथ लीडरशिप कैंप पांथोखरे मखातानासु पांथोखिगनी फोंदोनखि अमुको की प्रेसिडेंट डॉक्टर वाई मणिकुमना मणिपुर फुरुप 53 असी नुंसी चानना लेबना अपुनबगी सक्तमदा कनानासु थुगाइबा ngamloi लमदम असिदा लेरिबा मिपुंग खुदिमंगना मागी मागी मथौ मसक खंगना चनरबदी चौखोपा लमदम अमो ओइगनी हंदक दिल्ली की मिखलदा बीजेपी ना मखोइगी विजन डॉक्यूमेंट पुथोपदा अवांग नोपोगी मियामबु इमिग्रेंट हाइरकपा असि थमोइ सोकनिंगाइनी
Masi matam sangna makoi gi pukning da leiba pot ama soibadagi haidorakpani haiki. Aikoigi markta leiriba 36 communities gi markta amaga hena nusi sanabagi emotional gi oiba hasaba integration nama aikona sagan nam khona base base maintenance ne koi amkomi main activities koi sort from the top ngana namuksu leiriba mayam sina aikoina emotionally sigi integrated oiba mindset nama koi porpang amagadi practically koi thabakta amang chokchimang ngani haibasma aikoigi main concept akoi amkogi leijabani aduna hauji akoi tuan ba akoi gi political gi line da lenga lon gi line da aduga akoi gi culture gi line da akoi da tuan ba hurdle me ama akoi gi obstacle me ama leiri base masi akoi overcome torga chanana bagi phanabada amkona manipur leiba mipung krimaki masagi angang naha nupi angang khangtana masigi responsibility nation ge ba lepak che citizen moina ma khoi da labor responsibility che masak khangmina ba lona na khoi isagi responsibility lepak sta ai citizen moina ai responsibility che masak khangadi khoi choina no modi khoi thoiba pam da thu thok mem stegi khoi sai ni yam na lai na namthagi bang ngani ha bisma khoi amko gi maroi ba khoi gi makaloni All Manipur VDF Welfare Association gi mifam amang arang Bisnupur da pangthotuna Chief Minister unaduna BDF ki oiba chana kangnon amadi thagi fangliba pe honorarium hapkatnabagi matangda taksinana baware blokre lakadoriba assembly mifam da BDF singi oiba isu singkhana biduna matamga chunaba kusumal henganaba government na honabiu natrabadi thabak lepagi khongjang changsilagani haidi pawgi marathana teba break amata break matungda taram ukchari Manipur University ki Center for Studies of Social Exclusion and Inclusive Policy na sinduna Democratic Decentralization amasung Northeast India da leriba travel sing habe hiram da domini chathagadaba National Seminar about University asigi Economics Department ke conference hall da haukre hautopaki thoram da Manipur University ki Vice Chancellor Professor H.N. K. Sharma Registrar Professor N. Lokendra School of Social Sciences ke Dean Professor E. Vijay Kumar Susarya ke Assam University ki School of Social Sciences ki Dean Professor Ranju R. Damalana nunggi oiba warol piraduna awangnopo India da sothariba asigi maroiba maramdi grassroots level gi lengaka state government ka mari jasindabadagini afaba lengak sasan gi dama grassroots level dagi decentralized tawbagi tangai fadabalai haike Manipur University ki Registrar Professor N. Lokendra na awangnopo India gi ayamba saruti travel na khundabalam damni ADC member singbu kihanba che khakta da thabak tawba asina jingi lam singi khunai gi semilon amadi chakhopada thinthabani amarom da khunja singi marakta khaibung tanabagi wakalon thadopagi tangai fadabalai haike chief guest okiba VC Professor H.N. K. Sharma Center asina ngasi fawda akhanaba expert singi ever report mapan pikhakre adubu laibak thibadi ama fawba policy semnaba leiriba singna lakhopide matamga chanaba mawngda policy semdaba asina ching amasung tamgi chakwa thorangda achowa ahoba ama leibani Manipur gi chingi lamgi chakwa khongthangda sothariba maru oiba maramdi chingda leiba ADC amadi village authority ga naksinana mari watpadagini Jingda leiduna mathau tawgadaba ADC singna Imphal leiduna office ki thabak surabade grassroots level ga mari watpatabani pangtholiba seminar asina anobo wakalon puthoktuna state administration number pungphana thabak oina pangtholabade hena phaba state ama oiba ngamgani phongdokhi policy planners whatever suggestion made by our scholar center government has to take consideration and try to implement if it is possible so that no one is excluded. So it depends very much on the implementation by the government, by the autonomous district council, by the village authority. And in a democratic society, each and every one of us should work for the community, should think for our fellow citizens, and whatever we have taken decision should not hurt the others community. It is very important. Otherwise, the democratization and development of the state or development of that community would be very difficult to take place.
Tangkul Nagalongi Ban Madakta Security ki Akanba Cheshin Tharanga Luinana Ukrul District and Session Judge Court Complex Sananabagi Jatra Chief Minister Okram Ibomina Ukrul District Headquarter the Hunkre Thoromasida Chief Minister na Government na District Asikida Magpakalakpa Chakwa Thorangi Thaboksing Ukrul gi Miyam na Mating Pangbina ba appeal tawki Miyam na Justice Pangnana Bohona Bada Kudong Chadaba Kaya Mayong Naramba Adu Court Complex Asi Sabalo Rabadi Kolagani Haiki Tamenglong District Headquarter the Chief Minister na District and Session Court Sananabagi Jatra Ngasi Hunki Union Home Minister Rajnath Singh Nominini ki Khongchata Hayang Nomit yung Bamatungda Imphal da Thunglagani Imphal Airport agi Indian Air Force ki helicopter na More Fauba Paiduna More ki Immigration Office ki Fibam Ingsimbaga Loinana Assam Rifles ki personnel amasung local leaders sing unagani hairi Union Home Minister Rajnath ki Khongchat asi yenglaga More da ngak shell gi thabak kangkakre SPG ki personnel sing thungnabaga Loinana Ehenba Police Commando sing deploy tawkre Ngasi Numidang pung Nipan ka minute marirom chapada Manipurda mayay oirap UR hakre masina amang ata thopagi paudi fangdri UR asigi horapam Jurachanpur ge district ki Manmaga tainaba mafam amadani Richter scale da Mari Dasping Nipan yauna haki hairi Directorate of Environment amasung United Nations Development Program anina sinduna Manipurda state level climate change action plan mapungfana paikapada apanba leibasing lokthong na ba amasung market transformation gi matangda nomagi consultative workshop ama Imphal Hotel gi Sangai Hall da pangthokre Thoromasida Chief Secretary PC Langkunga Commissioner Power Binit Joshi Energy and Environment UNDP gi Advisor Preeti Soni amasung Environment ki Director Dr. L Homesor Susaruya ki Chief Secretary na ngasi mahusagi khal kaithara liba asi mi amatagi nate mayam pumna makini maramaduna masi ekoi pumna magna ngak senfam thui Jingi mafam singda uwa kaya kotholiba asi matam chana thinghoba mathau tai global warming dagi kanba ngamnanaba umang wamang kokthok pidanaba apil tawki Climate change problem and the man-made things like projects, automobiles and greenhouse gases have been going unchecked till today. However, the impact may not be tremendously felt in Manipur. A small state like Manipur may be little insulated from those undesirable things. But in a larger sense, the entire world is so much worried about this climate change and its negative impact. All Meitei Christian Art and Culture Observation Council gi ahanba mapo kuma tharam ngasi kuki inda pangtokre tharamadda Hill Area Committee Chairman Dr. Charles Tolian amo All Meitei Christian Art and Culture Observation Committee Advisor Reverend Dr. S. Paul Ibobi Pray for the World Ministry gi Chairman Lal Ramsen amadi O Henry Susaruya ke Observation Committee President Dr. S. Risikantana atopa lining lawrabasu ekhoi gi mehorol gi chanabi budi mangaloidabani haike ekoina senaramba Chanaramba, Equiki, Chanabi Shishu, Homoi Dogni, Hibisri Yumpam Werga, Masi, Bible the Yumpam Werga, Tojaba, Semjaba, Adumba, Council Lamani. Pong lambi ki Jenims ka fauna ba khong lambi MCI gi kangbu lakani haiduna Jenims ke director na thingjinduna thamlakhi ba du tha sigi mapanda kongpal kongkham lekai gi miamna local MLA tanaduna hanagum chatok chasin taunaraba matung ngasi lambi asi amu hana thingjinana ba honarakpada kongpal kongkham lekai amadi anapada leiba miamna thingjinba yaroi haina irang hokre